Naosen Lengpen kipapina jal a, date 5 December 2025 a, nu le pa te hon GMFDI mun a ankong asem lai tah u, an hon, bu hon, me hon, akiseimo cheng chung lai tah u ahi. Vevo, chilanga khu bong thum le vohcha thum, gancha guh min. Tuna hi Pakai naosen pen nikho limna kaman khom u. GMFDI mun, Pakai jin ngailut, onema eivil nau mun, apahcha lei ti bukim lou te umna mun a, tunia Pathen in vannoi mite ana hetsah lou, ana im thuguh, apen nikho le apen nidan tah eihetsah nau. Kipana jal a tunia ankong sokhom a dinga pan hung la nu le pa te ho, pon tho thei mama jing uvin. Garlic kheloi. Acha, acha, nute ho, garlic kheloi. A imu chim koima lam pon tin na. Pathen mina ngailut jal a pan hala la nute ho hi. Henge, huhhingpu penna. Henge, oh, praise the Lord. Henge, henge. Pakai Jesu pen, kicheh chama akihenna nikho. Henge. Kucha li masa ho. Henge. Panu le sinaranga masa loi kita chu. World record na. Henge. Mihi, vetong vo, mihem birthday bon na. Thupi tah a kimana le, i sempa u, van leiset sempa Pathen. Cross a thisan a ilhatdoh na ding van lei a hung pen a na. Hiche pen nikho chu iti li, thupi tah a mang lou ahi diu. Thupi lou lai bon hi chi na. Pathen cha hina kihet masa ho. Na. Henge. Anam lhan. Pathen nam lhan ahina kihen masa ho ye. Henge, henge. Chabin piwa sa na ringa tilo phawa. Ko ham ka champure tana ka kipu sa na lo ranga. Acha, good. Pa Thanglal, hoilang gei lei tamo chairman pa hi. Sa. Nahung lhun ta sa. Henge ka hung lhun ta sa. Nang vang nom ta in na gai mu e. Chomchai bu ve. Kai kihet lou pa e mai. Ahile, ahile. Chomkhat. Chomkhat ka kichol bal bu le ka loi ho lunghang te. Adang um lou. Asa, sa. Kong phei di chu, kong phei di chu. Asa, pate ho. Sagil sem loi. Akeng buipi loi. Lang hin ve vu. Lang hin ve nu pate ni. Acha, acha. Nge, nge. Pakai pen. YouTuber ho jong ajing tho but pouvin. Vai gei tai na hung lhung uvin. Jong le kipa um thou thou ve. Nge, nge. Lang hin ve nu, lang hin ve nu, gam tin ngai u. Hi hi na viral lou ding tam kiti a. Ta hi viral thei ding a, i um kit na na u hi a. Nge, nge. Pathen program he tiu. Pathen program he tin. Acha, sa sung ina. Sa, sa. Amen. Sakeng. Bongkeng ho. Bel noh loi, chingtih loi, jingkah pha. Christmas chibai, Christmas chibai, Christmas chibai. Nome, nome, chat chat nu te ni, Christmas. Ka hi an chan KG 100, 200, 300 ko hung doh ta ve. Oh, kare, kare. Vevo bubel hi. Hita hi nute hon bubel asun u hi. Acha, acha, acha. Chilang jong. Ka pi teni ni jon khona he u tian tai. Lhagao Israel. Lhagao Israel jong. Jan hi chu a insung mite, a phung miten jong kalha dinga sei uve te. GMFDI thuphon na tahsan in Christmas po na gabol kit uve ti. Touthang sunga kalha ding got uve te. As pati khom chop loi. Kon to thei mong mong ve. Sesa. I dong dong o, ipi ding ham ti. Ipi ding, ipi ding ni se ham o. Thing hi grinder a jong hi thei lou, adang a jong thei lou, chai vo ni di kati e. Thing na? Thing department kai ve. Acha, good. Department hing sel. Nu Chongboi. Acha, cha. Nu Chongboi cha om na na. Tuin ka. Acha. Pakai pen nikho. Pakai pen nikho dihtah. Pakai pen nikho dihtah kiseipeh nam mite, nam vangphate, lhagao va nam lhante. Wow. Kon tho thei ve nute ho. Merry Christmas, Merry Christmas. Yo me. Inge. Pakai pen nikho dihtah imu hi na. Nampi chana mai ta. Acha. Pathen in khang thusim a kisei mang talou ding na. Vannoi miten jong ahet lou. Eiho nam vannoi miten ima gel lou nam miten Pakai pen nikho dihtah eikiseipeh u ahitai china. Ihamphat nau kiletsahpi thei mong mong ahi. Ahetthem lou hon dem u hen lang tai tom u jongle. Ahetthem ihon vang. Janlhah jong Pakai van mithengte toh, Pathen ivahchoi uva, ilungsung uva Pathen in eikimupi u ahitai na. Lungthim sunga Pathen in avil nam mite hitauve. Enge. Kidang behseh a. Acha, cha, Nu Kimboi. Chapati kilhah dan hi. Acha, cha, cha, cha. Enge, hitia chana lhah de ti hi. Pathen in eivil nau le, apen nikho gei hesau hi kidang behseh a la tahsan thei lou chu. Na. An tahsan na diuva phat tampi sung lut kit nalai ding na. Eiho a dinga vang chu Pathen Lhagao Theng isung uva cheng sai jeh ahi. Hetchet jing u hi. Hinge. Hiche jeh chu. Pathen in. Bible a sei chu la na. Keiya te chun ka o he ve ti na. Ama te hin a o hetchet u chu. Ama hilou te vang chu o het thei talou hi na. Tua adem atai toma kipeh lele ho jong. Nge. Nome, nome. Adem a peng peng ho jong. Khomu louva. Muntin hoina la loupina sei ho tabang ahi ve. Pate ho, pon tho thei mong mong ve. Tunia kithat hi gancha ijat ham hai. Gu. Get hita na. Oh, kare kare. Gancha get in ahinkho. Asempa birthday nikho ahinkho achan u ahitai na. Sa, sa, pate ho, jiam hi ve. YouTuber ho la nang na kibol e, salpa. Oh, no, no, no. Nang ti lo fe ta. Hiam. Kipa me, kipa me. Hiam o, kare, kare. Chomcha khat ka kichol e kati chu na. Loi te ho khat in phone kimu thei chom lou ka kikhan thei hon hi a. Acha, acha, kipa me, kipa me. Lung na chim a me. Bongsa hi chi hi na. Bong kithat sese ahin. Langa hi saguchan. Pate ho saguchan loi. Ai. Nasa mong mong e. Bongsa nga nei nalai e na. Vohcha kitham lou lai lou na. Vohcha kichai ta, vohcha thum. Oh, ta hi bongsa sisi bol o. Pon tho thei mo mo ve. Sa chan jong jan hi mama. Mistri pu Mordecai Thangneo na. Chia pet pet nan sui gang chalva. Ama lamkaina sa chan tampi GMFDI in kilamdoh kit ding te. Pa mong mong em. Pa phalta, mistri, head mistri phalta he. As. Akilom mong mong e na. Sambuching film thopa toh kilou tai la. Sambuching film thopa toh kilou te, samsao chu. Hin bol o, hin bol o. Acha. Chuti chama sa kisam la vang chu, ai kare. Tan jot jot bu hi la. O kate. Sa jing he. Sa mong mong e. Tunia GMFDI muna Pakai pen ni dihtah mang dinga hung jouse nehkhom ding ahi bouve chi. Koimacha kikou tum um chom lou, ahung jouse neh dinga kibol ahitai. Enge nampi vohsa chi bel hi. Voh pum khat kihon lou mo chai na. Pum ni. Oh, kare, kare. Nampi bel a nampi vohsa kihon na. Oh. Acha. Ahile, pate ho. Tu chunga Pakai pen ni dihtah hi min eidem u jongle. Eihon Pakai pen ijah nauva hi, ichan geiya kipana nanei am? Nalungthima nangni kipana hin sei un, mi khat khat in na. Langa salpan hin sei masa o. Hachangpa kipana hi. Hachangpa kipana na. Hachangpa kipana ahi, na chunga min eidem chan mi ti ma ka kipana sang che che. Enge. Hiche che he. Tahsan chate ne chu. Bana. Pate ho chan geiya na kipa uva mo, tu chung Pakai pen ni khu dihtah he nu hi. Tu chung hi hachangpa kipana he. Hachangpa kipana. Henge, henge na. Iman na masa pen hi. Hethem u le dem ho hi na. Dem mala a chi, vannoi leiset a seiphong de ti bou gel diu ya na. Iman na masa pen hi, ka nam mite ho, sa ne dingin hung pan tau. Henge, henge, adi e. Ahung nom chan lim e na. Henge. Henge, ahung jouse lim e. Thilha kau se bou kilim lou e, adang vang kilim e. Henge. Nom e, nom e, kipa me. Sa jong, ais, bel dim dim a kihon ngan hi na. Bel ijat mo mo hitam. Ai, sisa. Nge. Na kipa hon na mu tuni Pu Chalian a pon hon hi. Nge. Nge na. Hiche mundang Pu Chali sanga tu chunga i Pakaipa pen nikho lima kipa nei. Pakaipa jong i kipapiu kihe kit nalai na. Chikala kipana dimlou aman tam e na. Khang thusim a mang talou ding. Tuna i kah mu jong hi alim um hoi a tu achate hon ahin vet diu na. O, kapa jong ana pang e ahin ti diu he. Amang mo ding a i koi diu ahitai chi na. Kan kap de, kan kap de, nang jong kap lhung lou lai o. Nge. Khang thusim a tu chate hon kapu jong, kapa jong ana pang bou hilan tina diu he. Ni dan a le leu ve. Keiho hi nampi Pu Chali sa chan kai ve me. Acha, o kare, ve bu, o henu. Tuna hi nampi Pu Chali. Bongsa. Nge. Chan hi. Ya hi, abe hon nong hoi ta. Nge, nge. Lunglut ta nan ka ti ve. Nge. Acha, lang hung khe no pa nangni jong. Achai chana na vat diu he. He nge, ve sum sum chai chana na ve. Like le subscribe hung thum tang vo. Subscribe hung na bol te. He nge, Lhagao Israel na. Lhagao Israel. He nge. Subscribe, like na bol diu. He nge, he nge. Chi bol lo, chi na vat lo diu. Tata kipuna ji hi adem hon hethem na mau hen lang le na, akiletsahpi di dan dan u hi. Pakai pen nikho dihtah hete ihiu. Koima na me het lou. Vannoi min kidang an sa di. Kin Pathen in vannoi mi hetna katun diu ahi ti chu jong he ja ve kati chu. Tu chunga. Koima na het lou na. Adem ho tu chunga jao man jou lou le, khove kin a jao ding in a kin gong vin lang. Hung jao teitei diu. Hung jao teitei diu chu. Tu kum ma lap hi jong le na. He nge. Khove a, kho matang a jao na diu an kibon ngai e. Nge, nge, kipa me. Khove chana dem nalai ho vang chu le, ahilou tau chu. Leinoi gei a dem di ta. Nge, a leinoi gei a dem di ta. Damun gei a dem lut di ta chu. Kidang he na, jan tha Pathen kamsung sun hitia dem nalai a. Adonse louna, asah lou ho chu. Tonsot gei a ngaidam chang lou dei tai ti jeng chu la na. Kidang e, acha, pate ho. Thupi e. Umang. Itanin vetro mama hi, oh, kidang e. Acha. Acha, acha. Pastor hon kho upa hi ma hi, het thei dinga i viewers hon na. Pastor hon kho upa hi, mang pon tho ta. Yes, voluntary mong kipe doh a, insahna jong la jao na. Ya kai jouse a jao hi. Mitlhi toh, nap toh pan kai leu a Pakai o ngai jing khat chu hi na. Ya hi, sopi u le nao hetthem hih lai jong le. Asopi u nao te hon ka hetthem dan u hi. An hetthem nikho le in kapi pi diu hi na. Tu chate ho vet dinga kan kah me hi chi. Khang thusim a mang talou ding na. Khang son, khang son, khang som chama phatthei kaboh diu ahi ti. Uicha khang gei a vet ding tai na. Cha. Min chen hin sei hih jong leng. Oh, tu chate hon an vet teng le ama khu kapu hi, kapi hi an ti diu va. Kan koi ahi. Lang hin ve hanu, pa teni, nu teni. Oh, cha cha. Kon tho thing. Tute chate ho vet dinga kan koi ding ahile na. Nge. Cha cha. Asan hun ho hin vel kap kit ni. Sa as. Ahung nom chan hung dinga. En hun hon jong invite en bol u hi. Nam mite jouse. Kuki chanu chapa kahi, Pathen namlhan kahi ti jouse hung thei na. Acha. Special mo mo de hi. Nilhah pung 2 makhai pung 3 a neh ding na. Ai, skip mapat mo mo hi. Tasan chate neh dinga. Acha. Thupi e, thupi e. Heukim boi na chat le ho ding cha om na. As, bu le me tui ta hon na da thahat na diu na. Phai, phai. Acha. Nute ho, acha, acha. Nam mite ho invite hin bol vo, nute ho. Hello, nute ho in question answer anei u chu. Question jong anei u, answer jong anei u. Pakai Jesu pen. Kipapi lom masapen ho chu van mithengte ahin. Leiset a dinga, hiche lai muna atahsan chate ho ahitah jeh uvin. Athisa bong ho jong alhagao u kipah inte. Tunia, thing ho jong iham thei le tunia kimangcha jouse kipah ding ahi. Nute ho no, ngai vo na, nute ho no, na feel diu ba kin jan la ka feel khat chu. Pung 3 le na. Leiya apen nikho, apen phat chan a pung 3 le van mite toh Pathen hunga ilungsung uva na, ihung kimupi diu pa seipeh na hi. Pung 3 chan a hi kin. Thilsem jouse ihon, i-o ijah lou vang uva. Lhagao va hing jousen ajah diu chu. Chujongle, thilsem ju le va ho, ganhing jouse hin na. Pakai hung de van mite toh ivahchoi u hi, vannoi leiset pumpi kithonga jah diu ahi kati chu. Kidang kasa ahi, chuchu kageldoh na. Loupi behseh jeng in na. Inge. Ngaito aban le, nu Chongboi na kiging u na. Doctor Hegin hi ta hi, um in tin, Pathen toh kihou chu. Khu acham kha nang an to. Nute ho kan interview chai de. Sei te, sei te no. Jan lha chu na. Pung 3 don chan na chu, ka kihei lou ta le hin ka mu chu. Mipi lai sa pet ta va chu. Feel dan hi chu. Hita hi. Hunin tin taona aman chu. Kidang kasa momo. Koi na tin? Doctor Hegin. Oh, oh. Pum la, ala. Nge, nge, nge. pung don chet. Kei jong jan la chu hoitah ka feel chu. Ka op lhang hi na. Ka op lhang hi chubang inung lang jong sana hoi la mei jong kiti chu. Ka op hi tah jen jen a ka feel na. Hoitah ka feel. Kidang kasa ahi. Henge, Nu Chongboi, na sei nom am hin sei o, Nu Chongboi. Nam mite het thei ding. Sah le thang jit le vei a ka nam mite. Ha sei ja, ha sei ja. Pakai Jesu, leiset a tahsa mihem a hung pen, kipana thupha na cha masapen chu lou jao a kelngoi ching ho ahin. Tuin, kelngoi ching ho bana, tu khanga, Pakai Jesu pen ni dih chet tarik December date 5, jingkah pung 3. Apen ni le apungkal dih chet he masapen chu GMFDI muna Pathen in angailutna, otchenga ihung vil nau. Tahsan ho jouse kahiuve. Hallelujah. Pathen loupina. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Adih e na. Henge adih mong mong e, kipa me, Nu Chongboi. Tu chate ho an vet diu ahi, nute ho. An chang lha ho. An chang committee ho. Acha, nute ho, an chang committee ho ve. Acha. Nu mong mong e, nute pate ho. Kuki chate grinder le he chi na. Kuki chate grinder le he chi. Ipi ham ona, ipi ham ona jeh mon chu pate ni. Chi ka jeh mon ni, abidoi nei lou a ka jeh mon nei poi, abidoi nei a ka jeh mon. Abidoi chi ipi ham o. Yo, Kuki te grinder he che. Kuki te grinder. Grinder ka man hon le thei pon. Henge. Grinder ka man hoi te. Acha. Ajiam poi na, grinder. An chang mo pute ni va kare. Ten hin isu hem te te hon ni. Ilanga teni gu cho su to kilo ne. Ching e chi. Ichang hi an dei ni an asa bom ina kijani chi. Asa ji ka bo. Grinder a kibol le chi lha khat kibol di ta chu. Henge. Tua hi minute 2 a ka chai on he. Asa ji em he. Hichan gei a chu lho advance lho ineu he na. Kuki chate hi aji kim lou he. Pathen in in tundoh uva gam in nei ni niu chu. Len na jong hapta lhing lou van kisem thei diu tabou chu. Asa. Pathi khom a, nui mal mal uvin lha pan ta ve. O, kare nu mong mong e, nute pate ho. Noma imu jong khat cham lou he, vanga lip that that u na. Akidan dan chu GMFDI muna hi. Iti tou khu va vanga na. Kilal lou e. Ilal nei Pathen ala mang bong jing. Asa. As, tui mong mong de he, tui chat na me. Tui de, tui de. Nute ho ka kap lou nam va mo. Ka kap lou lou kei hon i kap nai poi hin ti vo. Tute chate na vet diu te chi na. Thusim lui a i koi diu tai. Phat khat le tu chate hovin. Hiche jong chun kivet le um mei thei hen ti van vet an mu diu he. Asa. Acha. Acha, acha, lang hin ve no. Ei, kare. Hey, hey, phai, phai. Nute society a hung lut tha teni na. Nute society a hung lut tha. Acha, acha. Nang YouTube la ro na di. Athing la hin ka mo. Acha. He nu thing la. Acha. Ajiam he na. Anom e, ilal jong le kipa che bou ve lai mun a na. Acha, acha, nu teni. Pathi khom hi, ipi la lha da mo. Mela jouse a lha thei. Oh, mela. Akilha na tu chunga i hon la va hi, bong la hi kilha la tu hi che di dan na. Bong sa la. Bo sa la wa lha u ta. Bong sa la lha u ta. Oh, kare kare. Anom mong mong e, loupi mong mong e na. Na lal hon amu nu teni tujan. Lal lal e na. Asa. No mo mo ni na. Ai chu chu chu. Kipa jal a hi lal lam jong kihe ji talou. Tu chate hon an vet ding a. Acha. Oi, henu. Pon tho hon mo mo nge. Khang thusim a mang talou de ya chu na. Ha so a su ngai chu. Tu chate nu ka den, ka pi ka mui, ka pi ka mui an ti diu na. Ahoi, ahoi na su su hin kap di ta o. Nge, nge. Nge. Hoi. Pathen i hu bul ma. Nute ho na dei khat chu, Israel nu thi pa khu, hiche pa khu a ngaicha ve. Hichu hi pun pa hi a ho. Cham ka lai. A pha e, pha e, pha. O, pon tho mo mo nge. Acha, acha. Gollhang Leilet, good morning. Sungsem ho jong pon tho vin. Pate ho khat ve hin ve vo. Tu chate na mu diu na. O, pate ho na lal vam na kipa vam. I kipa le lal na mang jing e bu ve na. Chula koi sol jong kihilou ei vang a na. Pathen ngailutna jal a i panlah nau pa hi kichim lou chu. Pate sagi si. Ai, amaho chapang e na vang chu. O, ji si um ta chu. Acha, acha. Fine ka ni edit ta. Fine khela video kong kamo e to ai. Hi hamo. E kare. I khat hi ve ta. A koi lo mei te chu lamkai ho chu na. Hung jao lou na. Oh. Acha. Nge, nge. As na pon tho ve pate ho. Pa mo mo nge. An neh sem ho. An neh sem ho sese. Ka ga interview chai tan. An neh pet jong kikap kit intin. Chuteng le mipi te ho, Pathen houkhom na ho ban ban a ni koi diu ahi. Acha. Gal kipat til lai thu asei ve nu te hon na. Gal kipat til a chu Lamka pumpi chai dinga Meitei te kigo hi ve ti ve. Ahi mong mong ahi na. Pathen o jalou hileu hen na. Mi hi janin Pathen o ni kijalou le. Melma ten tha chimit diu tabou chu. Hiche chu Pathen in ama chu. Eiho atahsan ho jal a, tua atahsan lou ho jong jingdoh ahi uva na. Tua Pathen adem vang uva hi kati na. Herod toh loi cha hoi tave ti ve. Phaimol. Pi Phaimol na. Jaingang Popi koma na. Phaimol ho nia. Tuichin hilou. Tuichin kom chat. Tuichin pha masang chu na. Phaimol a post chu keiho kati chu. Phaimol post chu, Phaimol post tilou va, Saibol post ati va na. Saibol post pa chu na. Saibol post ati chu keiho Phaimol na. Phaimol Khua kitung hi bou chu. Saibol chu la chunglang ga hita na. Ahivanga chu a post chu ana volunteer hon ana sei pop phat uva chu chi pai jal hi chu. Abul chu na. Saibol a katun kei lamkai na ya, kei command na ya na. Saibol a chu katun uva, abana, watermelon. Akidanna chu khat sei nge na. Ipi jeh a chu Saibol kho asung langa ga um pa min chu kisei sei jing ham tia le. Saibol haosapu chun thuphon tahsan chu. Tuichin Phaimol chu thuphon tahsan lou na. Ahia chu amin u chu vannoi het dinga kisei ging lou ti nei bou chu. Chong chu Pathen program neo khat jao chu na. Chong chu het khan de he. Watermelon ka mai ha ga lai. Sport ka bol va, ka pui bu va, ka kilo pa sa. Kei lou, lou alen alen chu na. Bu khat kise kel chakul khat farm khat kisem ve ta chulai mun. Achunga farm lei chu kei a chu. Lhagao Israel phai lei. Kang lei na. Enge apha e. Tuichin Phaimol Saibol kiti chu. Saibol pa chu imacha gel lou vang va chu Pakai o ja chu ahet chu. Aman o ana. O, in phone jia ipi um tam o, an ti jia na ichan gei tam, ata ngai a ngai nom ji na. Phaimol Tuichin ho chu ile, ahaosa ho atahsan lou ji va chu na. Tahsan u hen lang le, tahsan u le na. Pathen thuphon tahsan di hiu le, ka gam u ka kho jong ka lhai ve ta. Pakai o ka ja lou ji u chu, ka ja lou di ji va chu. Nge kipa me. Pon tho thei ve, pon tho thei mong mong uve. Pathen nam lhan chate. Tahsa thua na tong hiu an hoilai ham khat na, mi program a chi hiu le, akiphun jong um ta mei thei chu. Ahivanga koima jong kiphun lou. Pakai jin ngailutna in kikan khom u te, ngailutna lungput nei soh kei a. Kikan khom ahi tah jeh uva hi, tunia hi. Koima jong nang chi bu na bol poi ti um lou. Atong thei pan ato, atong thei lou pan akoma tou a bol thei khat abol jing na. Pasal nei vangin pangal changnam kang na khe e, pasal lah a jaovin ti jong um lou. Numei nei vanga ipi dinga chu na bol ham ti jong um lou. Numei GMFDI mun Pakai in eivil nau amun thenga vannoi mu pumpi a mun thenga dinga Pathen in ahin lhanna mun. S Khomunnom. S Khomunnom. Khang thusim a mang talou ding. Jerusalem, lei Bethlehem banga vannoi miten khang thusim a ahin het jing ding u, athu ahin sei jing diu le. Vannoi mite ave ding hung kichuna ding mun, GMFDI mun ahitai. Lai mun hi Pakai o kijahna mun. Hiche Pakai in eivil nau nung teng jongle mangmo ta dinga vannoi miten ahin le vetvet diu. Tu ichate ho jong khangson, khangson ahin le vet diu. Hichan dinmun a hi pan na kila a. Tute chate khangson, khangson a khangsom chan a phatthei channa ding uva tunia hi. Keiho hi Lhagaova Abraham te chu kahi tauve. Lhagaova tu le chate phatthei channa diuva. Lhagaova Abraham tia Pathen in eikou ahitai. Lhagaova namlhan Israel tia jong amin sah thei ahitai. Hampha ve, tunia na tahsan man lou ho hi hung kisih diu ahi. Akisih nikho le hiche video hi ahin vet ding u. O Pakai, kana bolkhel tai, nei ngaidam in ti diu. Atu achateu jong, apute, apite ho. Tuni khoa na tahsan lou na dem ho. Oimona thu le demna thu ngen ana sei ding u. Amavang, Pakai o ja tahsan tunia, hilai muna hin jona tahsan ho jouse vang tu chaten kipa thu ahin sei diu, Pathen ahin thangvah vah diu. Apute apate ho min aphah chan uva, kipa thu chimlouva ahin sei jing diu. Hiche mun chu ahitai. Pathen in changtah le changlhem, tuhin laidam sunga jong akhan, inam sung uva, tunia hi changtah ho kiloikhomna chomcha ina vet u. Pakai pen kum kipapina, apen nikho, date 5 December, chule apen phat, jingkah matah pung 3, Pakai in leiset a, cross a thisan a, angailut achate lhatdoh dinga ahung nikho apen nikho chu ahitan ahi. Kipa um behseh jengin, achat le ho jong Pathen in phatthei boh uhen. Keima Lhagaova Israel YouTube channel neipa jong kakipah in, Pathen jong alunglhai ding katahsan in, Pathen in phatthei boh hen. Ave jouse jong Pathen in phatthei boh hen lang, Pathen in khang thusim a mangmo dingin achate ho phatthei boh jing tauhen, kakipah e. Hichan chu tante tuni jingkah a.